pa bo sa, bo bienestar ta nos prioridat. Mira aki, un saludo y un abraso grandi grandi di unda parti cu bo ta sintonisando nos. Danki pa bo sintonia y claro, danki tambe na nos patrocinadonan cu ta haci posibel cu nos por presenta temanan educativo y especialmente tambe na Garnet NV cu ta haci posibel cu bo por wak esaki riba nos website. E tema ku nos ta ban trata awe ta aparato di orea. Konforme estudio di World Health Organization e ta bisa bo mundialmente un den kada sinku persona tin ku rehabilitá nan oido pasobra nan tin pèrdida dje esaki. I klaro den Karibe Akinan ku konektá ku Latino Amerika e ta bisa bo 9% di e poblashon aki tin problema ku ohido. Esaki nos ta ban trata awe pasobra al fin al kabo no tin hende tin bèrgwensa di kana ku e aparato pasobra ya nan ke pa hende sa ku nan no tin ohido pero e ta normal. Pues nos ta trata e tema aki kiko ta e benefisio di dje. Nos ta banda nos vers. Bo ta haña esaki den Filipensenan kapítulo 4 versíkulo 19 for di e vershon Beibel Santu i e ta bisa, I mi Dios lo proveé tur loke boso tin mester segun su rikesa den gloria di Kristu Hesus. Bo a skucha e kos aki? Dios ta sumamente enkantá pa proveé loke ku bo tin mester. No ta Dios su boluntat pa bo tin ku keda roga lastra pa e proveé pa bo. No! Dios sa kiko bo tin mester. E problema ta kon bo konekshon ta kuné i si realmente bo ta kere ku e ta proveé. Anto si bo tin mester di lokual ku bo tin mester ei, Claro cu Dios lo proveé, pero Dios semper ta wak locual cu ta na bo bienestar, pasobra al fin y al cabo bo a wordo crea pa bo tin calidad di bida. Pues basta di stress, basta di keda preocupa si Dios ta proveé of no, pasobra providencia no ta su problema. E cos ta con profundo bo ta kere, kere. Den su providencia. Mi ta laga bo ku e palabranan aki atras. Nos ta bai un korte komersial i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku nos tema, Aparato di orea. Nos ta ei bèk un chis, chis pa bo sa. Ai dushi vakansi, nada di skol, nada di stress. Mai, ta otro siman skol ta kuminsá. Ya kaba? Haa. Ate, ase kari nan ke spanta, nan keda kla kaba. Ha, anto ami tin kaña sa ta unda nos ta bai kumpra ku e skolnan. Na Mangusá. Mangusá. Chikí manera e ta, Blenchi ta pone warawara na kareda. Wow! Back to school na Mangusá. Tas, termo i hopi mas. Agenda, vulpen, slijper, liniaal, calculator y schrift. Ya, tur kos di skol ta kla. Ai, chup di laman tio. Ai no aban serio aun. Amo, vakantie por dura dos siman o mas amo. I love Mangisa. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Ta posibel kambia bo estilo di bida? Probablemente lo bo a yega di pensa esaki den bo bida, kisas pa pèrdè peso, pa sana di un enfermedat, pa kibra ku hábitonan destruktivo o definitivamente pa bo sinti mihó. Pa yuda bo alkansá un estilo di bida mas saludabel i biba ku mas kalidat di bida, Servisio di Edukashon, Hogar i Salú pa ta presentá 21 Dia pa Kambia, un hèrmènt fantástiko ku ta sostené bo útilmente den e proseso di kambio pa medio di informashon útil enkuanto e nesesidat di kambio, e motivashon i e establesimentu di e ophetivo i e puntonan nesesario pa haña esakinan. E obra ta kontené un guia detayá pa por kambia na un manera responsabel den solamente 21 dia, tres siman. E promé siman ta adaptashon. E di dos siman ta enfoká riba e benefisionan. E di tres siman ta di konsolidashon. Ademas, e ta ofresé alternativonan práktiko pa kambia, fasilitando e resepshon di hábitonan nobo. Asina, presentando testimonio di personanan ku a eksperenshá e kambio den solamente tres siman. 21 dia pa kambia ta ofresé un vishon di speransa mustrando ku mas ku genétika ta bo eskohonan mental i kondukta ku ta determiná un salú integral. I abo, bo tin 21 dia? Bo por kambia! Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. E aparato di orea, e mashin di orea, bo por menshon'é manera bo ta deseá, anto manera bo menshoná bo wori no, un den kada sinku persona konforme estudio, e ta menshoná bo di World Health Organization, e ta bisa bo ku tin òf tin un òf otro problema ku oido òf anto e ta bisa bo ku nan oido mester wòrdu rehabilitá. Si nos kue den Karibe ku ta parti di e estadístika den un den sinku e ta bisa bo 9% di e poblashon den Karibe ku inkluso Latino Amerika tin problema ku oido. I klaro aparato di orea ta hunga un ròl di esaki. Hende tin bèrgwensa di dje, pero eigenlijk ta un kos normal. Pero ya, kiko ta e ròl di e aparato di orea? Kon pa usa esaki? Anto pa trata e tema aki, mi tin huntu ku mi Cosette Marchena di Orate Hearing. Sí, mi ta kòrda Cosette tabata huntu ku nos den e edishon di Kuido di bo orea. Korekto. Sí, mi ta kòrda. Dus Kon kuid'é pa bo no pèrdè e oido. Mi ta kòrda e edishon ei, nos a papia amplio tokante di e decibelnan. Korekto. Ha, bo ta gusta skucha musik duru, bo sa dal e earbudsnan ku ta keda bum bum, mi ta ki abo ta den bo orea djaleu nan ta tende lokual ku abo ta tende. Ounke nan a bira hopi profeshonal awoki ku tin ku e ta asina duru aki den pero niun hende tampoco sa. Anto yo ta ña bo ku e tema di awe. E orea daña. E orea daña cosas. Dus nos mester di aparato pa nos orea. Pero promé ku nos drenta den esaki, Cosette, kiko ora e hearing ta para p'e? Anto danki pa ta ku nos den nos programa djis pa bo Danki sa. pa invitá mi. Ora e hearing ta eigenlijk e e ta duna bo solushon eigenlijk tur kos pa bo orea. Nos tin produktonan pa protehá bo orea, nos tin produktonan universal i nos ta traha produktonan riba midí i na momento ku e oido daña, manera Reniska a bisa awor ei, Nos tin aparatonan di orea tambe pa por kompensá e pèrdida di oido ku bo tin, ya e personanan por sigui drai normal den nan ambiente. Yes. Ya. Awor di mes bo a kustumbrá ku e nòmber Cosette, pero nos tin señora Marchena tambe. Pa Cosette òf ya, kiko lo preferá? Cosette, Cosette, Cosette ta bon. Mi tamba sintié. Cosette, Yuri, konta nos, Ki ki ròl òf e aparato di orea ki tin? Dus konta nos loke esaki ta enserá. Nos laga nos rekapitulá un ratu promé ki ora nos ta bini na remarke pa haña aparato di orea. Bo ta kuminsá sinti den bo bida diario bo tin ku pidi hopi pa repetishon òf bo ta kontestá algu kompletamente diferente, e ora ei ta rekomendabel pa bai hasi un tèst di oido. Manera por mira riba e plachi akinan, e tèst di oido ta bai bo ta bai sinta den un kabina Anto e persona ku ta wòrdu di tèst ta haña un headphone bisti ku un knòpi den su man, e ta tende pipjes, anto eri na e momento ku e tende pip e tin ku primi. Kada bes e pipnan ta bira mas abou, ya nos por wak ta te na unda e persona ta skucha. Anto for di e tèst ei ta sali un resultado. Manera por mira riba e plachi aki, nos ta papiando di pèrdida di oido, dus mi a kohe un ehèmpel ku ta un pèrdida di oido tin. Riba e plachi boso ta mira algu hel den un forma di un bakoba, e yama tambe un spraakbanaan, anto den dje nos ta mira tur e lèternan. Dus tur lèter tin su mes karakterístika, tin su mes frekuensia i tin su mes desibel. Na momento ku tin un pèrdida di oido nos ta mira tambe e dos liñanan ku ta kore, un liña blou ku un liña kòrá, esei ta e grafik di e oido, di e tèst ku a sali. Kaminda e oido bo ta mira e liñanan ta baha, esei ta indiká e pèrdida. Te na punta tambe bo ta mira kolónan bèrdè te ku kòrá. E koló bèrdè ta indiká ku no tin pèrdida di oido. Dus e ora e liñanan ta kore règt te ariba. Na momento ku tin pèrdida e liñanan ta baha. Loke tin ku tuma nota ta tur e lèternan ku ta saliendo riba e liñanan ku ta bai abou, e persona aki no ta tende mas. Ora nos bira grandi, automáticamente nos oido ta bai atras. Dus tur hende ta yega un momento den bo bida ku lo bo mester haña ayudo pa amplifiká zonido pa bo por tende mas mihó. Dus esei ta parti normal. E pèrdida di oido ei tin un nòmber spesífiko, e yama presbyakusis. Esei ta para eigenlijk pa ouderdomslechthorendheid. I nos tin tambe, manera Reniska mes a bisa Para hoy, ta ouderdomslechthorendheid. Dus kon esei ta na papiamentu? Pèrdida di oido Den biehes? debí na e beganza? Sí, no, biehes, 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 bo sa. Biehes, ok. Biehes. Ok. Sí, dus esei ta ouderdomslechthorendheid. Anto e e grafiek ku ta mira riba e plachi aki ta presis un bon ehèmpel di un ouderdomslechthorendheid. E tononan haltu bai atras promé. P'esei e kehonan manera e ketel ku ta riba kandel ei pa kla pa traha te òf kòfi ta kuminsá pita, e persona no ta tendé pasobra ta un tono haltu. E paranan ku ta kanta pafó tambe ta kai afó pasobra ta tononan haltu. Dus ora bo por bin mira ku hendenan ta kontestá pregunta robes òf nan ta komprondé hinteramente algu otro, esei ta pasa eigentlik na momento ku bo tin un pèrdida di oido. E severedat ta duna un indikashon ki tipo di aparato bo ta bini na remarke p'e. Tin aparatonan di diferente grandura. Laga nos bai bèk den tempu. Riba e plachi aki por mira kon aparatonan a kuminsá. E promé aparato a sali na aña diesnuebe, no, diesocho nobenta i ocho. E promé plachi ta un bon ehèmpel di dje. Anto bo ta mira kon grandi e kolektor tabata. Anto si nos mira awe unda nos ta ku teknologia, Ta algo masha bunita. Cosette, bo sa mi no ta imagina mi, bo ta mira e plachi, bo ta imagina bo ta cana ke koe awoki? No. Mi por comprende e loke cu nan ta ta sinti si, bo sa Cosette. Exactamente. Dus e tabu cu tin rondó di aparato di orea, e t'ei pa un motibu pasobra manera nos ta mira ora nan a cuminsa nan no tabata mesun bunita y sofistica. Pero nos mester kita for di e pensamentu ei. Meskos ku na momentu ku nos no ta mira bono mas, bon mas, nos ta bai tuma un bril. E bril ta korigí e pèrdida di bo bista òf e ta korigí e bista na pa moda ku bo por wak bon. E aparato ta un, e no ta mesun kos i komparabel ku un bril, e no ta drecha tur kos di bo oido. Tin un otro parti di e tèst ku ta importante. Promé ku nos bai riba e aparato, riba e plachi aki tin e tèst, e parti di e tèst di palabra. Dus nos tin e parti di tono, kaminda ta primi riba e boton, i e tèst di dos ta bira e tèst di palabra, kaminda e persona ta tene palabranan kòrtiku i tin ku ripití nan. Kada un lèter ta un punto, anto e volume ta keda baha, ya nos por wak tambe den ki zonido kuantu persentahe e persona ta komprondé. Tin kuater liña riba e plachi aki. E liña A ta e liña normal. Esei bo ta mira e liña te ariba, bo ta yega 100% na un desibel di 30, 40 desibel. Liña dos ta un hende ku un pèrdida leve, liña number B. E liña aki tambe ta yega 100%, pero e mester ta un tiki mas duru. Pero eshon aki tambe bo hisa volume, e ta tende. Nos bai wak na liña C, e grafik ta yega, no ta yega na 100%, e ta yega na un platou. Na e momento ei e persona su máksimo Ban bisa di e persona aki ta na 40%. Dus ni maske kon duru e ta, su máksimo ta 40%. Tin un pèrdida tambe, ku esaki ta esun di mas ferfelu, mas duru e bira, kual ta liña D, bo ta mira ku e ta hasi un bògt, mas duru e volume bira, ménos bon e persona ta tende. Esei ta informashonnan hopi balioso ku nos mester na momentu ku ta bai adaptá e aparatonan. Pasobra esei ta loke, e parti ei ta loke bo ke drecha. Hopi hende ta eksperensiá problemanan ku nan no ta komprondé hende ora nan ta den ambientenan ku tin hopi zonido. Dus e ora kiko nan ta hasi? Mi no ta tende nada tòg, dus mi ta keda kas, mi ta isolá mi mes, òf nan ta, ah sí sí, kontestá algu siendo nan sa mes kiko bo a bisa, òf nan ta bisa bo, sí, bon, loga e persona puntra bo algu, anto Bo no ta kontestando paso bo no a bo no a komprondé kiko e persona a bisa. Dus tur eseinan ta eigenlik kosnan ku no mester. Nos tin e aparato ku por amplifiká e zonido ku por yuda bo drecha bo oido. Awor e ounke Cosette a menshoná awoi ku e ta mará na biehes, e ta mará tambe na edat en general, ke men lòs for di ora bo yega na sierto edat lo bo mester hasi uso di un aparato, lòs for di esei e ta mará na edat en general tambe? No, pasobra bo por haña pèrdida di oido di dor di diferente motibunan. Dus awe nos ta highlight riba e parti di ouderdomslechthorendheid, pero bo por haña pèrdida di oido usando medikamento, partinan hormonal, Señoranan cu ta na embaraso, nan ta haña perdida di oido door di hormonale wisselingen, bo por haña infecties, dus diferente motibu pakico bo por haña perdida di oido. Dus bo no por exclui cu cierto edad no por haña perdida di oido. Ke bai nos tur por hañ'é. Nos tur por hañ'é. Bo tin cu cuida toch, men si bo ta pensa cu ah no mi ta yong, ke men ta hende grandi of nan ta bisa na boki pueblo hende bieu ta ta bira surdu, abo ku ta yòn tambe, òf edat medio tambe. Sí. Dus jullie, e aparatonan, E José. aparatonan aki ta, nos tin, nos ta representante di Beltone. Manera tin auto, manera tin telefòn, tin diferente marka di aparato. Pa nos poblashon, nos no ta, nos ta bende Beltone so. Nos no tin un merkado asina grandi, asina amplio, kaminda bo por bisa bo ta bai bende mas tantu ku un produkto, mas ku un marka. E aparatonan, manera e plachi a mustra kaba, evolve hopi kua teknologia. E pèrdida di oido ta eigenlijk disidí ki tipo di aparato bo por haña. Ban ku e un pèrdida di di oido severo, bo mester di un aparato eri ku ta un tiki mas grandi. Esaki ta un aparato ku bo por usa na momentu mas grandi e ta pasobra e tin ku duna mas tantu amplifikashon. Mas chikitu e ta, ménos amplifikashon e por duna. Kòrda, tur kos ta den e bòdi di e aparato. Dus ta aki den tur kos ta pasa. Dus mas chikitu e ta, ménos kos por bai aden. Dus pa un pèrdida severo bo mester di un aparato un tiki mas grandi. Dus esaki ta unu ku ta grandi. Bo ta mira kinan kon e ta para tras di orea. Pero teknologia mas avansá nos tin nan asina chikitu tambe, ku apénas bo ta wak nan. Awendia tambe tin diferente koló. Tin un color palettes ku bo por skohe di dje, bo por kombiné na bo koló i kueru, bo por kombiné pa e koló di bo kabei. Anto kada Tur aña nan ta sakando mas variashon den kolónan. Awor, Cosette por saka esei pa nos por wak? Esaki sigur. Pasobra di mester esaki ta mucho mas grandi, enton Cosette ta bisa ku mas grandi e ta, e informashon ta den awor. Esei ta mas chikito, Esaki ta mas chikito. E ta nan, esaki ta pa un pèrdida un tiki mas leve, pero esaki ta un èkstra spesial. Pues esaki su luidspreker ta den orea mes. Dus esaki ta un tiki mas chikitu pasobra nan a kohe algu ku ta den e body nan a pone den e orea dirèkt. Dus en bes di e wòrdu kolektá patras anto wòrdu amplifiká patras den e body dje aparato e ta bai direktamente den bo kanal di orea akinan anto e ora bo ta haña zonido den bo orea na un manera mas natural i ku tin ménos chèns ku bientu etc. Por afektá e manera ku bo ta eksperensiá e zonido. Ke manera si ta esun sofistiká. Esaki ta esun sofistiká. Eksaktamente. Meskos ku tin outo, tin diferente marka di, tin diferente tipo di outo, tin diferente tipo di aparato tambe. Bo por bai pa esun di mas básiko, bo por bai na esun di mas sofistiká. Ta dependiendo kiko bo bida diario ta. Bo tin hende ku ta bai hopi reunion, e ora bo ta rekomendá tal aparato. Si bo ta un hende ku ta spòrt hopi òf un hende ku ta soda hopi, bo ta rekomendá un otro tipo di aparato. Algu ku nos no tin ku lubidá, nos ta biba na Kòrsou den un klima ku tin hopi humedat. Nos ta soda. Humedat ta daña aparato, elektrónika, meskos ku tur kos. Awa kai riba bo telefòn tambe, Nos tin nos evita pa nan mua, meskos ke aparato. Dus na momento ku ta bai landa, no por bisti aparato. Na momento ku ta bai hasi kabei, no por bisti aparato. Dus tur kos ku ta involbi mua òf soda, bevoorbeeld si bo ta hasi spòrt tambe, rekomendabel pa no bistiele. Si akaso bo ke ègt bistié na momento ku bo ta spòrt, por ehèmpel bo ta un dunadó di, bo ta un spòrt instrukteur, anto eri bo mester duna lès, bo mester tende tambe, tin husjes ku por bisti e kapa, pero ya e ora si e ta bira un tiki mas duidelijk, pero ya esei ta temporario bo ta bistiel na momento ku, e momento ku bo ta soda hopi. Anto kuantu tempu ta dura pa e hende kustumbrá ku e aparato? E nos ta rekomendá mayoria bia wak. Bo ta bai hinka algu den bo orea ku bo no a kustumbrá kuné. Meskos ku ora bo tin earbuds, ami mes ta un bon ehèmpel, ora mi kumpra un earbud, kada bes mi tin ku kustumbrá kuné. Ora mi sak'é mi oreanan ta keda kishikí un tiki, pasobra bo kueru tin ku kustumbrá ku e material. Meskos ku un aparato. Ora bo bisa, Ha! E koi ta kansa mi, e ta krawatá. Sí, bo kurpa tin ku kustumbrá. Dus no bai bistié henter dia, pasobra e ta un demotivashon total. Anto e ta bai den kashi, anto na nos no ta wak e aparato mas. Ta rekomendabel bou e òp. Kuminsá pa dos pa kuater ora pa dia. Despues bo ta keda oument'é, bo ta hasi esei un siman largu. Despues di dos siman bo ta kuminsá kuater pa ocho ora. Purba diferente ambiente, pasobra kòrda, bo ta bai tende zonidonan ku bo no a tende pa basta tempu. Bo deskustumbrá. Dus hendenan tambe ta eksperensiá, he e tuko ta zona asina duru, pasobra nan no a kustumbrá mas di tende e zonido asina. Awor mi no sa esaki ta relatá ku lokual ku Cosette a menshoná, pero bo ta haña bo ku hende ta bisa nan ta tende nan stèm otro. Sí. Ke men e zonido di nan stem ta diferente ora ku nan usa e aparato di orea. Kiko nan ta bisa dje Sí, esei? esei bo por kompar'el ku ora bo ta hasi un voice note, anto bo ta mand'el, bo stem no ta zona manera abo ta tend'el semper. Esei ta e teknologia. Dus komo e ta amplifiká, e ta kambia bo frekuensia, bo por sinti ku bo stem ta zona un tiki otro. I tambe e parti kaminda bo tin hopi tempu ta tend'el un otro manera. Mesora e parti ei tambe tin ku bin kustumbrá di tende bo stèm na sierto manera bèk atrobe. Tin par hende tambe ta bisa, Ai, mi ta sinti ègt e nesesidat pa bistiele. Bo oido no ta bai atras si bo no bisti aparato di orea òf mas atras si bo no bistié. Loke sí ta pasa ta, bo selebre ta bai deskustumbrá di prosesá zonido i palabra. Anto si bo tarda muchu pa bisti aparato, anto ora e problema bira asina severe, severo, anto e ora bo bai tuma un aparato, e ora e chans ta grandi ku bo no ta kustumbrá mas kuné, pasobra e edat ta subi, anto e e selebre no a kustumbrá mas di prosesá. Dus bo tin ku tene e múskulo aktivo, meskos ku un múskulo den nos barika. Si nos ke un six pack, Nos tin ku keda train e stimul'é, pasobra si no e sex pack ei ta bira un one pack hopi lié si nos no traha riba dje. Dus, Gran bèrdat. Sí, mesun kos ku e parti e nervio auditivo ta hopi bon pa bo keda stimul'é. Sí. Awor, kua ta e erornan mas komun. ku hende ta kometé na momentu ku nan ta hasi uso di e aparatonan di orea? E mantenshon. Hopi bia bo ta mira ku deskuido ta pone ku e aparatonan ta daña mas lie. Manera mi a splika promé nos ta nos tin hopi humedat, anto esei ta pone ku e kuido ta èkstra importante. Tin diferente manera ku nos ta kuida e aparato, nos tin droogbox ku droogtablet, esaki ta un droog un ehèmpel di un droogbox kaminda bo ta habiele, bo tin tabletjesnan, esei sí mi no a bin kuné lastimamente, pero bo ta hinkele aden, bo ta saka e bateria for di e aparato, bo ta hink'é aden anto e ta saka e vògt afó. Pero bo ta mará na kumpramentu di tabletjes. Tin otro solushon tambe, esaki ta un droogbox eléktriko. Dus yori bo ta habri esaki, bo ta pone e aparato den dje, bo ta konekte den den elektrisidat, anto e ta hasi e trabou mas profundo ku e tabletjesnan. Dus rekomendabel ta un elektris, pero si no ke elektris, e tabletnan ta ta yuda. Na momento ku e aparato no ta wòrdu usá, esaki ta eror di mas komun, e bateria mester habri e baki di bateria pa e bateria no oksidá. Anto hopi bia nos ta mira ku nos pashèntnan no ta habri e baki, dus ki ta pasa e bateria ta oksidá den e aparato, anto esei ta daña e aparato. Anto kon ta limpi'é? Nos ta limpia aparato, nos no ta usa nada ku duki vochtig, nos no ta usa nada ku alkohòl, alkohòl ta e enemigu di mas grandi pa nos aparatonan, si, alkohòl ta daña aparato mesora, dus no bin ku alkohòl mes ei banda. Tin un duki, na momento ku bo haña e aparato e ta bini den su baki, den su baki tin un bòrstel i tin un duki, ku e duki ei, e skeiru, korekto, un skeiru chikitu, anto ku e skeiru na momento ku bo tin bo aparato, Mi ta kue esaki komo ehèmpel, bo ta kue e skeiru, anto bo por brush e oorstukje. Anto eri bo por kita e oorsmeer ku tin riba dje, si tin jam di orea, manera nos ta bisa na Kòrsou, anto eri bo por kita esaki. Na momento ku tin oorsmeer, e ta blòkia e zonido. E oorsmeer ta e jam, no? E jam den orea, korekto. Anto na e momento ei, E zonido por bai feedback ku bo aparato ta keda pita. Pasobra tin algu ta strobando e e zonido di pasa dor dje jam, e ta kats bin bek. Dus esei tambe ta hopi importante na momento ku bo ta bisti aparato, sòru pa bo oreanan ta limpi pa evitá ku e ta duna bo problema ku bo aparato. Ya. Nos ta bai un korte komersial, komo ki ta interesante, komo ki ta bai dip, tin hopi kos ku bo tin ku tene kuenta kuné. Dus ami ta kere ku ta importante pa kuida bo oido. Pero e ta importante ke si pa un of otro motibu bo haña bo tin ku usa un aparato, ya, anterior ei tin solushon. Sigur. Anto e kuido di e aparato ta esensial. Nos ta bai un korte, nos ta i bèk un djis djis pa bo sa. Ta posibel kambia bo estilo di bida? Probablemente lo bo a yega di pensa esaki den bo bida, kisas pa pèrdè peso, pa sana di un enfermedat, pa kibra ku hábitonan destruktivo o definitivamente pa bo sinti mihó. Pa yuda bo alkansá un estilo di bida mas saludabel i biba ku mas kalidat di bida, Servisio di Edukashon, Hogar i Salú pa ta presentá 21 Dia pa Kambia, un hèrmènt fantástiko ku ta sostené bo útilmente den e proseso di kambio pa medio di informashon útil enkuanto e nesesidat di kambio, e motivashon i e stablesimentu di e ophetivo i e puntonan nesesario pa haña esakinan. E obra ta kontené un guia detayá pa por kambia na un manera responsabel den solamente 21 dia, tres siman. E promé siman ta adaptashon. E di dos siman ta enfoká riba e benefisionan. E di tres siman ta di konsolidashon. Ademas, e ta ofresé alternativonan práktiko pa kambia, fasilitando e resepshon di hábitonan nobo. Asina, presentando testimonio di personanan ku a eksperenshá e kambio den solamente tres siman. 21 dia pa kambia ta ofresé un vishon di speransa mustrando ku mas ku genétika. Ta bo eskohonan mental i kondukta ku ta determiná un salú integral. I abo, bo tin 21 dia? Bo por kambia! Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Ai dushi vakansi, nada di skol, nada di stress. Mai, ta otro siman skol ta kuminsá. Ya kaba? Ate, ase karinan ke spanta, nan a keda kla kaba. Ha, anto ami tin kaña sa ta unda nos ta bai kumpra ku e skolnan. Na Mangusá. Mangusá. Chiki manera e ta? Blenchi ta pone warawara na kareda. Wow! Back to school na Mangusa! Tas, termo y hopi mas! Agenda, vulpen, slijper, liniaal, calculator y schrift. Ya, tur kos di skol ta kla. Ai, chup di laman tio. Ai no aban serio aun. Amo, vakantie por dura dos siman o mas amo. I love Mangisa. I nos ta kontinuá ku nos tema enkuanto di e aparato di orea. José ta splika amplio tokante e diferente tipo di aparatonan aki, anto El a splika tambe kon pa hasi uso di nan tok i lo mas esensial kon pa kuida nan. Awor Cosette, mi ke bai den un pregunta ku nos a haña aki di un persona preparando pa e e tema aki, el a puntra esaki ku mi a gust'é, el a bisa, Hende mester tin bèrgwensa pa tin pa kana ku kos den orea? No, sigur ku no, pasobra awendia bo no sa mes ku bo tin kos den orea. Anto tur hende ta kana ku earbuds, ta kologá for e orea. Dus dikon no bisti un aparato pa yuda amplifiká bo oido pa bo por komuniká mas mihó? Tur hende ta kana ku yen kos den orea awendia, dus juist awor aki ta un temporada ku no mester tin bèrgwensa at all. Anto e teknologia ta siel asina mas avansá ku bo por bisti aparato, tur tipo di aparato. Tin asta ku ta bai te den bo orea. Esaki bo no ta mira e mes. Dus tin patras di orea, tin den bo orea. Dus tin ku wak e pèrdida di oido pa por wak na kiko e persona ta bini na remarke p'e, pero bèrgwensa sigur no mester tin mas. Ey, No. esaki ta keda manera un earbud. Korekto. Ta mira, m'a gust'é. Sí, e ta asina chikí, e ta bai te den bo kanal di orea, bo no ta wak e. Dus in feite bo por, esei ta wòrdu traha riba midí, ora bo mir'el e manera e parti blou, asina ke e ta keda den bo orea. Dus manera m'a splika kaba, bo tin tur e kolónan, si bo hasié na koló di bo kueru, niun hende no sa. Si bo tin kabei su dilanti, niun hende no sa. Dus bèrgwensa, no. Nos no tin bèrgwensa. Awor den e kaso ku bo ta un persona ku ta biaha, pasobra esaki tambe e persona a puntra si bo ta biaha ku esaki por tin un efekto riba e aparato di orea. No ta rekomendabel pa bistiel na momento ku ta biaha dikon e kambio di preshon tambe por pone ku bo ta haña bo por haña doló den bo orea i mi ta papia di eksperensia di famianan mes, mi mama a bai ta tin su aparato bistí ora el a bai biaha ta tin un zonido hopi duru den e avion e luidspreker a bai rup om algu anto el a duna un iik señal, anto el a amplifiká. Dus el a haña juist un tiki doló den su orea, pues el a amplifiká e zonido muchu muchu duru. Dus den e kaso di biahamentu ta mas rekomendabel pa bisti algu pa protehá pa regulá e preshon pa evitá ku bo ta haña doló den bo orea. Dus den e kaso ku ora ku e vèt bis Ora ku Cosette menshoná amplifiká, dus e ta hasi e zonido mas Mas duru. duru, Ma klaro, korekto. e Sí. tin su lógika kuné, Sí. pasobra di mes si bo no ta skucha, e Yes. tin ku hisa e Juist. e e zonido. Juist. Awor, den kaso manera e e televidente ta puntra aki, ounke mi stel e aparato riba su telefòn, tòg tin ora e no ta tende. Dus E aparatonan aki nan ta konektá ku televishon, telefòn òf otro teknologianan? Sí, tur e aparatonan ta konektá ku, bo por konektá ku e app, tur nan markanan tin nan mes app, dus no ta manera un app general ku tur aparato ta bai riba dje. Belton tin su mes app ku yama HearMax, anto esei bo ta download riba e telefòn, anto bo por dirigí bo telefòn, bo aparato via bo telefòn. No ta tur hende ta mesun sofestiká ku teknologia tin par hende no ke atendé ku e telefòn ei mes. Pa regulá e aparato nos tin tambe remote controlsnan ku ta básiko ku aminda bo por subi baha volume kuné. Bo tin un remote control ku ta mas sofestiká, e di dos ku tambe si bo no ke atendé ku e telefòn, no problem, e di dos remote ta un tiki mas grandi ku tin un pantaya ku aminda bo por wak. E tin mas features ku esaki, bo por subi ba volume, bo por manehá bo aparatonan esun robes, esun drechi apart. E tin, sí, bo por kambia di programa, dus por ehèmpel si bo ta un hende ku ta bai hopi reunion, bo tin programa unu ku ta di sèt pa reunion. Ora bo ta un hende ku ta gusta bai fiesta, bo tin programa dos ku ta pa ora bo bai sali. Dus ora bo ta kambia bo programa pa stèl e in konforme bo ambiente. Dus tin diferente manera, anto via e app e ora bo no mester di e apara e remote control nan, paso via e app tur cos ta posibel. Awor Cosette, awor si un hende bai fiesta no, awor e ta baila den fiesta, so ni ta bira un manera ta con e ta hasi su aparato aki pa e por subi baha volumen, No, e ora e ta ta ora e bai bailando. baño, bai touch up, ta subi of baha su volumen. Pero esaki inderdaad bo tin algo Tersero ku bo tin ku dominá. Pero ya, si bo tene riba bo telefòn, tur hende riba nan telefòn tur ora, dus bo por subi bahele mas fásil. Pero den un den kaso di remote, por ehèmpel, tin hende ta eksperensiá e app onpersoonlijk. Nan, por ehèmpel, nan ta den misa, anto nan ke kambia e programa pa bai den ringleiding mode, Anto e ora bo ta bin haña ku nan ta riba nan telefòn, anto e kos ta keda por ta un tiki ònbeskòp siendo ku e persona no ta bezig ta siendo asosial, e ta gewoon manehando su aparato. E ora un remote asina por ta ta mas fásil pasobra bo ta hinka bo chup chup pa subi pa baha, bo tine dus. Ke men ta dependé, ta dependé den ki okashon bo ta den. Eksakto. Awor den e kaso ke e persona a bisa tambe relashoná ku esaki, tin ora e ta stèl pero tòg e no ta tende. Sí, esei nos ta bin bèk riba e ehèmpel di e bril ku e aparato di orea, bo bril ku bo bo bista ku bo oido. E bril ta drecha bo bista. E aparato ta un ayudo pa bo oido. Bo ora bo tin pèrdida pèrdida di oido esei ta nifiká ku bo e kabeinan den bo kokolishi den bo oido, manera mi a splika den e promé sèt di Djis pa Bo Sa, E kabeinan ei niun aparato no por drecha nan, nan no por remplasá nan. Dus si bo oido ta yega te ku 40% di e tèst ku nos hasi di palabra, e aparato por yuda bo te ku 40%. Dus lo bo bai tende e máksimo di loke bo oido ta duna. Dus e por ta ku bo ta bai subié duru duru pero ainda bo no ta tende pasobra bo oido su máksimo ta 40%. Dus esei ta pone ku tin par di biaha ni maske kon duru bo pone e volume, juist por ta e persona ta bai tende ménos bon, si ta e kaso di e kurva ku ta ba, mas duru, mas malu. Dus esei ta kosnan ku tin ku tene kuenta kuné. Esaki ta konektá tambe ku ora ku manera un persona ta puntra enkuanto di tin un zonido straño ku ta zona den e aparato manera un piet ku ta keda ei. Bo sa manera, ya, mi no ke yam'é groin pasobra mi no sa kon menshon'é, pero e ta e ta e e pregunta ta relashoná ku kiko mester hasi si e kos ei no stòp òf e groins ei ta keda. Si nos ta papia di pitu, bo tin e pip ku bo aparato por kousa, manera mi a splika bo ei di por ta jam den orea ku ta feedback, òf e parti ku tin ku bai den orea no ta bon hinká, e zonido ta lèk, esei por, pero tin e otro pitamentu tambe di naturalesa, ku sin aparato un hende ta tende un pip hinter ora, tin par di bia, nos ta yama esei tinnitus, Tin par di hende ta yam'el, Mi ta sinti un kriki den mi orea. Un otro ta menshon'é komo un motor di un frishider. E otro ta menshon'é manera witte white noise di televishon ora e no ta traha bon. Esei ta di bo orea mes. Aparatonan tin un tinnitus breaker den dje ku ta pone ku e tinnitus ta baha. Dus bo tin e pitamentu ku ta wòrdu kousá di e aparato mes, pero bo tin e pitu tambe ku ta bini di bo kurpa mes na momentu ku bo tin Pèrdida di oido e por bai kombiná ku e tinnitus. Ja. Anto e aparatonan aki nan ta nan ta adaptá tambe pa den kaso di mucha? Sí. Sí. Pa mucha tambe por usa aparato. Den e kaso di mucha nos ta wak e severedat pasobra muchanan su rehabilitashon ta otro. Si e pèrdida ta hopi severo Tin bia ta opta pa hasi e operashon di un tiru, anto eri nan ta hay un cochlear implantaat. Pero ya, esei ta hopi, mester tene kuenta ku hopi kos, hopi faktor ta pone si bo ta bai tuma e stap ei òf nò. Pero pa mucha tambe tin aparato di orea. Loke pa mucha si mi tin ku bisa, na momento ku nos ta trahel e tin ku traha e partinan ku ta bai den orea, e oorstukje mester wòrdu traha riba midí. Anto na komo e muchanan ta krese, e anatomia ta kambia, dus Ku regularidat mester keda kambia oorstukjes te ora e yu yega na un edat ku e kurpa ta stoi krese, anto eri bo ta bai mas largu mei ku un oorstukje. Bo tin e partinan ku ta asina aki, esaki nos ta yama un dome, e ta manera un paraplu, anto esei ta bai den bo orea, esaki tambe ta un ehèmpel di un aparato chikitu. Pero tin riba bo por trahele riba midí di orea tambe. Esakinan ta un tiki mas fásil pa dominá, manera nos ta mira e wayanan dje otronan ta fini, dus e ta mas delikado. Tin par di hende bisa, no, ami por ke kos fini nai, nan un kos ku mi por traha dushi kuné, koi bo sa ku mi por traha fásil kuné. Nos ta opta ora pa traha algu riba midí ku ta mas fásil pa por manovrá, bo por hinka esaki. Bo por ser'é kompleto òf bo por trah'é habrí, dus dependé si e persona ta transpirá hopi, soda hopi, bo ta opta pa un open oorstukje en bes di un gesloten oorstukje. Dus opshonnan tin de sobra. Awor Cosette, klausurando nos edishon di awe, kiko Cosette por bisa na un persona ku e ta skucha nos aktual, sinembargo tòg e tin manera un miedu pa usa aparato. Dus e ta preferá di keda manera e ta òf kisas no ta ni aseptá. Esei ta un otro pregunta, pero promé ku nos sigui na laga nos kuminsá ku esaki. Kiko usted lo rekomendá un hende ku tin e miedu di usa aparato? Mi pregunta na e persona ei lo ta, Dikon no? Pasobra e ta algu pa yuda hasi bo kalidat di bida mas mihó. No tin no di isolá bo mes na sierto edat. Si bo ta den bon kondishon, anto bo por komuniká dushi ku bo hendenan, pakiko isolá bo mes? Dus ami lo bisa, Purb'ele. Bo no tin nada, nada di pèrdè. Purb'ele. Anto mi por garantisá, na kuminsamentu bo tin ku kustumbrá kuné, pero una bes bo kustumbrá kuné, shonnan ta meskos ku un sapato. Ora nos a bisti e sapato, el a primi nos tenchi dos tres dia, nos a lope en, despues e sapato aki ta mi sapato favorito, nunka mas mi no ke kit'é. Mesun kos por pasa ku bo aparato. E por duna bo un tiki keo na komienso, purb'é. Bou e òp, anto no ekskluí, no tuma esei di bo mes, mantené bo kalidat di bida, anto bisti bo aparato. Banda di e bistimentu di aparato tambe, kon nos ta komuniká ku otro, esei ta e parti tambe ku mi ke para ketu na dje, pasobra nos por tin tur asesorio, aparato ku nos por tin, pero si nos komunikashon no ta bai bon, e yori e komunikashon ta, e problemanan ta keda. Na momento nos tin ku wak nos luisterhouding, kon nos ta komuniká, nos ta skucha, mi ta bezig ta focus kiko bo ta bisando òf mi ta papiando òf bo ta kontando mi algu anto mi mente ta eigenlijk bezig ku otro kos ya, ai mi ta tende tòg, mi a kustumbrá di bisa ablif, ablif, ablif henter ora. Yama un hende, tuma nan atenshon, wak nan den nan kara, no bai papia mas duru pasobra nan no ta achterlijk, ta simplemente un pèrdida di oido. Papia mas duidelijk. Hopi bes ei ta yuda papia mas rustig, mas kla en bes di papia mas duru. Esei ta un un konseho ku mi ke duna no solamente hendenan ku ta bisti aparato di orea pero tambe hendenan ku ta atendé ku nan den nan ambiente direkto. No para den kushina komuniká ku hende den sala. Bai serka otro. Hasi e distansia mas kòrtiku pa amplia pa amplifiká e zonido mas mihó. Anto ki konseho Cosette por duna na e famia ku ke purba konvensé su ser kerí ku bo tin mester di aparato si si tambe tin? Tambe tin. E hende ke men ku ta abo no ta papia bon. Juist. E ta tende bon bon, ta bo tin problema. Korekto. Bo ke purba konvensé, pero p'e ta bo te kos. Ki konseho? Pa e e por yega pa te pa te hasi tèst te pega na un aparato. E promé paso ta e aseptashon. Anto lastimamente si e persona mes no tin e akseptashon, e n ta bira nada. Pa esnan ku ke konvensé, bai ku nan e lugá. Laga nan mira kiko tin na opshonnan. Hasi e tèst. Hopi bia un hende mira wòrdu konfrontá ku e e ègt mi no ta tende. Oh, meten is weten. Na momento ku nan haña konfrontashon i hopi bia bo ta mira ku e akseptashon ta kuminsá bini. Nan ta tendé di un terser hende. Hopi bia bo no ta tum'é di bo yu òf di bo mama òf di bo ruman, pero di, aha, jammer no? Pero un di terser hende, un dòkter, un spesialista bisa bo i risi por ta nan ta, oh, tin ègt un problema, ta mi mete ko. Anto e ora nan ta por ta baha e drèmpel pa nan bai buska un aparato. Tèste, laga nan eksperensiá kon ta kon e zonido ta zona. Anto nan ta mira, hey, inderdaad, mi ta tende mas mihó, nan mi bai purba. Tur kos ta kos di purba. Dus esei lo mi rekomendá, djis laga nan eksperensi'é. Ya, skuch, purba Purba, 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 pasobra al fin al cabo e ta halsa bo calidad di bida. M'a gusta e e beneficionan cu Cosette a menciona, e pasobra berdad bo ta keda di bo bo ta priva bo mes di tin un bon calidad di comunicacion pa motibo di Vergüenza, miedu, ku eigenlijk no tin nodi. Dus ku sa danki pa ta ku nos den nos programa awe, danki pa informá nos, sí, ku aki tabata ampliamente spliká, pero si un hende ke komuniká ku boso, nan ta interesá den aparato, nan tin mas pregunta relashoná ku esaki, ki number di telefòn nan por hasi esaki? Nan por yama na kuater seis un, seis tres, seis dos òf nan por manda un app na sinku dies, seis tres, seis dos. Esaki e ta mará na dòkter di kas òf e ta partikulir? Na momento ku por bini vrijblijvend bin wak kiko nos tin pa por kumpra aparato òf bini na remarke pa aparato ta dependé e seguro. Ta bai via dòkter di kas. Via dòkter di kas ta bai serka un spesialista i nan ta hasi e tèst di oido. Anto ora ke esei ta bai e e verzekering, si ta SVB ta bai SVB kuné òf si ta partikulier ta bai partikulier, ta un karta di garantia, anto ora ke esei por bini serka nos, anto ta haña e aparatonan. Si por ehèmpel e seguro no ta kubri e ful, si e seguro ta kubri algu básiko anto bo ke algu sofestiká, e ora por paga e diferensia por drenta un areglo di pago, dus tin diferente opshonnan ku ta posibel. Mas ku che, bai haña informashon amplio ke men bo no tin pakiko ke ta ku miedu, komuniká na e number di telefòn ku a sali ku ta sali den pantaya i manera ku Seth a menshoná ora bo komuniká ku e number di telefòn nan por sigui referí bo bèk si bo ke hasi bo tèst di ohido. Pues, yes, Cosette, danki pa pa ta ku nos un bes mas. Kiko ta bo último palabra pa nos oudiensia awe? Mi último, m'an lubidá di informá algu hopi importante tokante teknologia, e aparatonan ta bini rekargabel tambe. Dus bo tin aparato ku ta traha ku bateria pero tin rechargeable tambe, dus opshonnan de sobra. Mi último palabra ta pa e komunidat, no kita e oido fo'i bo, laga nos skucha otro, anto esei ta amplia bo kalidat di bida. M'a gust'é, m'a gust'é. No kita bo oido fo'i bo. E koe tabata gewoon top. B'a skuch'el esei ke men kita miedu, bai hasi bo tèst. Exactamente. Nos ta banda nos vèrs. Esaki bo ta hañ'ele den Filipensenan kapítulo kuater, versíkulo diesnuebe, lesando for di e vershon Beibel Santu. E ta bisa asina aki, I mi Dios lo proveé tur loke boso tin mester segun su rikesa den gloria di Cristo Hesus. Pa comprende e cos aki, Dios ta proveé pa bo tur locual cu bo tin mester. Ke men si pa un of otro motibu bo ta pegá cu finansa pa pa cu aparato di orea of cualke otro cos cu bo ta cune, mi ke bisa bo esaki, Es Dios no tin problema pa proveé. Providencia no ta e problema. E problema ta sinta bo confiansa den dje. Con profundo bo ta kere den dje. Bo ta cla p'e. Unda bo ta para cu Dios? Bo ta realmente kere den locual cu Dios ta bisa bo? Esei ta un pregunta ku bo tin ku puntra bo mes, pasobra manera e Palabra ta bisa bo akinan, e ta proveé segun su providensia i klaro ta segun ku bo tin mester. Pasobra bo ta muchu bendishoná den Jehová pa bo ta di strès, anto foral pa finansa. Mi ta laga bo ku e palabranan akí atras i nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Chispa Bo Sa.